Ya, Ya, div. Div Ya, ya. Ya, ya. Emañ zo diarbenn ar Nelly, brezel 14 ivez. Ah ya? Ya, ya. Emañ zo ur paotr yaouank a deu en-dro deus ar brezel, trouc'het e c'har outañ hag e kollet e lagad. Hag en deus er c'hender da va zad oa ne gave e mod-se gant e c'har, trouc'het e c'har, setu n'oc'h ket cheñch micher da c'houde-se. Hag emañ en deus er plac'h yaouank en dous quoi, er vro hag e dont a ra en-dro eo a-raok fin ar brezel. Kaout a ra dezhañ e kavo en-dro e zous, me hi, evel-just, met ne lavaran ket ouzhpenn. Hag an all neuze, evit echuiñ gant ar brezel 14, eo emaon oc'h ober un trede hag a zo e anv Enez an Amerikaned peogwir an Amerikaned oa deuet da Blougerne e-pad ar brezel e bloavezh triwac'h da sevel ur greizenn evit ar c'hirri-nij, an dournijerezed, ar c'hirri-nij on war ar mor ez ae, evit tennañ taoler bombezennoù war al listri-spluj alaman hag e va zad, va zad-kozh oa bet eno o labourat gant an Amerikaned ha va zad eo n'oa ket met deiz vloaz met n'oa soñj bezañ bet chewing-gum hag ar chokolad gant an Amerikaned. Te 'meus klevet un istor hag a zo istor er paotr yaouank, er plac'h yaouank deus Lilia peogwir ar merc'hed aze a da c'hoari dilhad ar soudarded. Ha ez eus bet pemp, tost ha 500 a soudarded eo, martoloded deus Amerika, deus ar Stadoù-Unanet. Hag ar merc'hed yaouank a veze o kerc'hat an dilhad e penn an enezenn da c'hoari anezho 'barzh ar poulloù evit ar soudarded hag e ma klevet gant an dud kwa. Hag amañ eo istor ur plac'h yaouank deus Lilia hag a zo karantez gant er soudard er martolod amerikan, unan du. Unan du. Pegen diaes e oa da brezel. Après-se e oant sklavourien c'hoazh. Hag evel-just un istor a garantez etre ar plac'h yaouank-se hag unan du. Hag ar gwarizi avius eo ar baotred all evel-just, ar re wenn, abalamour an ivravañ deus ar vro a zo vont kuit gant unan du. Ne echuio ket brav adarre. Voilà, setu hag evit ar vugale, evit ar re yaouank, 'm eus graet unan gant Coop Breizh, zo e galleg, unan, istor va zad, pa oa bihan, me ijinet 'm eus an istor, hag a zo e anv Ar bugel hag ar marc'h, a zo ul levr a vo e galleg hag unan e brezhoneg, ha tresadennoù Régis Bradol, anaout a reer Régis Bradol? Unan hag a kustum livañ ar c'hezeg barzh deiziataer Diwan en nebeut bloavezhioù zo. Kezeg labour eo. Livet brav hag en deus graet an tresadennoù. Ah ya, gwir, brav. Liv, ar bugel hag ar marc'h hag e vez gwelet tamm P'am boa va zad en doa kontet din, en drovezh, mont a rea tud ar vro, va zad-kozh oa bet deuet kuit eus ar brezel 14 e bloavezh 16 erfin, pa en doa bet ar pempet krouadur. Setu dont a baotred eus da bermision d'ober bugale evit gellout chom er gêr azalek ar pempet pe ar c'hwec'hvet. Setu 'noa kontet din penaos en drovezh pa oa uhel ar mor, truilhet er mor dro dro d'an enezenn, e oa deuet kuit al loan, ni lavar al loan evit ar jo, c'hwi lavar ar jo pe al loan kezeg pe jo. Hag ni lavar al loan goude ma eche kazeg pe c'hwi memes tra kazeg pe marc'h kwa. Setu memes tra e galleg ket. E Molan zo bet un istor e-giz-se. Un den a zo lesanvet Sauve-la-Vie. Ah bah ya. Sauve-la-Vie peogwir eo ar pevar Er mod-se n'eo ket en ur brezel. Sauve-la-Vie. Hag en drovezh oa aet kuit, tec'het kuit al loan, ar jo neuze deus an enezenn, hag aet en-dro betek ar gêr e oa daou gilometr ac'hano. 'm eus lakaet an istor-se. Setu. Ha pet levr 'peus peus skrivet en holl? Kement a levrioù zo war an daol hag e vank ur bern c'hoazh. Ya, ya. Oh, ben, 50 bennak? 50 bennak, mat. Lod zo evit ar c'hoariva, e-giz amañ ar soner hag ar bleiz. Ah, ya. C'hoariva, enor, enor da dud da, da Vatilin an Dal, evel-just, enor da Gemperle. Un kreg, giz muz ar sant. Hag amañ 'm eus soñj e Gwiseni edo ma c'hoari ur pezh-c'hoari hag e yoa un den war an oad, dre gwenn dezhañ, hag e oa sellet eus al levr hag en o c'hompren anezhañ hag e vaouez, elle a dit, T'as pas besoin d'acheter ça quand même! Hag